Tenteram oleh Reno Wulan Wijayanti. Sedari lahir di kampung, mengampung keriangan bersamaan kawan, sejuk hati bernuansa kegembiraan, penuh kemerdekaan. Menyanyi serta menari asyik, pergi ke arah imajinasi tinggi. Kampung bidang persegi, belum dijamah penakluk regulasi. Sesuka leluasa mandi dan bergaya di kali. Elok menyemai, tumpuan bertingkat kesuburan. Pertalian persahabatan erat, diselingi hiasan perbedaan pendapat. Menentangi kesemrawutan menafikan penat, lomba dan tanding persahabat tiada saling hujat. Sulit memudarkan ikatan jemaah, apalagi sekedar cuitan kaprah, paham salah. Apabila susah payah meluluh lantahkan amarah, amanah kebersamaan terawat baik, pantang goyah. Luar dalam tentram, masalah menguasai tebusan pembahasan, keputusan atas penyelesaian berdaya kesepakatan. Kerukunan lebih mulia daripada pengetahuan kepraktisan. Esok tularkan turunan, jaga bela berpihak pada tanah kelahiran. Pahamkan dengan sadar perihal emban kemuliaan. Yakinkan